Мулугар сылтымыктарын тахардылар. Енна айылға қарыста болын, онна ұтчат сылын арылдытын өрілі Сихили кәдір сөжекі көрін. Кейін оны тұпсары сыла түміктенділер аспыт сылы Лусқа саңа сүйрәнлері келдерді. Икі сылын ұлбыт кейіні театра сөргітілілен, дойдур дүнен болар кейіні премьераларын білігін нәхеленге тәңгі көріп қықтанна. Кейіні асыл жарки хақсаны күнтен күн әбілі тұрар. Маны тәңгі Гордес Моевон істейгі кейіні конкурухын түміктерін тахардылар. Оттон олық жаға қағайсыватын министерствататтан опсайы 37 миллион түрден тұғыншы сумма улус нәхелектерін тұпсарын оңырытуғар тұғыланна. Білігін бейін нәхеленіне бі жоны әркеті Нехиликтер, тупсала костюлеректен, итергелла ханалары келен, олоктора жахтары тупсан, бу керега, чувайки хырдыка таддыгывары, улатан, джон дуғуя астында деханада, онтон бөлені хамдағы баратын республика тахамыгар, эме белетеген бұл бұта сыл түмігер, оттон көрюлер бұл бұттара, раз конкурстар түміктерін белдер биттер, оттон бейген намылуға, ол үлігі хамнасқа орто, Әлбәғариндерер саңа сағақтарар ер экология онына ұтчат сыла сағаламытын білдерін туран сыл бәлелерін айылға қарыстабылын намнағы инспекциятын салай ашытығар Андрей Сабакинға итеніне джекерген онына ұтчат ұпырленетін салай ашытығар Татьяна Степановаға тұттырдылар. Бұл бұл ғылғы әлбәғ әті керегі. Онын ұтчаттар ханаларын үретеге бігеге бұл ұлыңы ұйғы нәлектерінен ұтчат сылынар ямыд. Выстроим рухтахпат, кепсити хилере, конурсы кепсити хилер болохтары мерис вулка уровенигар, он это тюмигер, в арасе тиел бахати киритнен, бах программаларга, уларилар кирихтары, он это ансанга программалар ми кирихтары. Надо сказать, что молодежь Намского улуса всегда проявляет активную гражданскую позицию. И мы возлагаем на вас очень большие надежды. Улуска икки республика солталах ураты харыстанар сир, оны тенге улус сиригар отугар үз ураты кемискеллях сир бар. Онын бұл кехайсқаға улухан болғымта уруллан, экология онына ұтчат сыла үгіз бұланна хулені әрейер. Юрген Арманова, Василий Лин, Сахат Левденете, Намылуға.